CON IL NUMERO 28, IL CAPITANO, PROVO, CON IL NUMERO 11, CRISTIAN, CON IL NUMERO 14, UGO, CON IL NUMERO 38, GONDEME, CON IL NUMERO 18, GAMILO, CON IL NUMERO 20, LAVIMA, PROVO, CON IL NUMERO 22, HEY, SETE, GAMILO, CON IL NUMERO 17, B shorts, CON IL NUMERO 17, ENDY OSTER, PROVO, CON IL NUMERO 17, ENDY OSTER, PROVO, CON IL NUMERO 17, GAMILO, CON IL NUMERO 16,